Ia fifia lava toi whaatalo whaatu Samoa i le nei vaenga o le aso. Ai usi mai al whaafonga se tasi le nei o whaopoponga wa tātou tala mai Samoa. Mai le tau tua le Loabay mo le nei aso Tofi. Valu o te sema lua afe lua sifuluma le lua. To mua atu ia tātou tala. Wa lipo tia mai inisi o ofisa whaasala lau. Ia whaamaumaunga o tusi ngai ngō. Tangata ma whaamaumaunga o whale. Lua afe lua sifuluma le tasi. Wa pa uma walalo aile whainu mea wa tangata lo lotu o eka le sia te tele tono le atunu. O le kalesia whaaputonga ke wisiano Samoa, i le lua afe ma le tasi, e tolu sifuru 5% le maualunga o tangata lo lotu. Mai lea tausanga, na mauai whaamaumaunga, e waliliu ese mai i le kalesia. O le kalesia katoliko e lua sifuru pasene, o le kalesia o metutisi, sifuru 5%, e kalesia Yesu ke wiso la upa ia waso e ngata ai, sifuru lua tesi ma le fitu pasene, o le kalesia le AOG, ono tesi ma le ono pasene, ma le ekalesia aso fitu, e tolu tesi ma le 5% i le tausanga lava lea, lua afe ma le tasi. Ai le tusinga ingoa ma whaamaumaunga o whale lua afe, lua sifulu ma le tasi. Ua whaamauina i loa, le te leo le suinga i tangata lo lotu ekalesia te tele i totonu o Samoa. E peo le ekalesia e whakasa ma le meo tutisi. O le lua afe, lua sifulu ma le tasi. Ekalesia whaapoptonga ke wisiano o Samoa, lua sifulu fitu pasene. Ekalesia katoliko, sifulu valu pasene. Ekalesia metotisi, sifulu lua pasene. Ekalesia Yesu ke wiso la upa ia waso e ngata ai, sifulu lua tesi ma le ono pasene. AOG, sifulu tesi ma le tasi pasene. Ma le ekalesia aso fitu, e 5 tesi ma le valu pasene. Ai o le ekalesia e whakasa, ma le ekalesia metotisi. Ua whaamawina le mawalunga o le numero tangata lotu, ua liliu ese. O le ekalesia aso fitu, ekalesia AOG. Ma le ekalesia Yesu ke wiso la upa ia waso e ngata ai. O ekalesia ia o loo whaamawina le si itia o tangata lo lotu. O loo talia pea, po o le ase vave, e fausi e ina aile hall, mo ali imata maita i tausi soifua i le atunu. E sui aile hall tuai, o loo iai le taiminei. O savalia nei le whao tausanga talu ona mae asua ina le pala pala. E whaapa ia ina aile no fuanga o le fausi e ina ai, o lea fale fau. E tasi tesi ma le 5 miliona Tala le seleni. E fuafua e whaatino ina ai lea ngaruenga. E pei ona whaatupe ina ele malo ni usila. O le whaamoe moe o le mana o mia. Ai o se fale fau. Ona ua le toe saonga le mu le fale o loo iai nei. Mo le whaatino ina o ngaruenga. Manisi o polo kalame. A li imata maita i tausi soifua. O le tausanga fau lea ua whaamoe moe e te tau. Ona o atu iai. Ua whaatino lea ngaruenga. Mo le taiminei. E silia ma le fitu se lau le au whai ngaruenga. O loo whaatino ina lea au unanga, tausi soifua i le atunuu. Inisi o tātou tala. O le whaaleo ina o manatu ma whaasoa i mata upu. O loo mautinoa o loo awhia ai le atunuu. O le whaamoe moe lea o le tauvanga tausala whaafine. Lea e whaia i le pō atai au. O le vaiaso atole nei, o loo whaanga solo ai le whaamoe moe. E pei ona masani ai i tauvanga i tausanga taitasi. O le pōro kalame whaatino mo le una ia, o le sao o whaafine i le atunuu. O le tala no ina o ati na e ngafa tauli mainga. I le pito la au whaafine ma whaafatama. E le ngata i lea, au nanga, e mawhai ona la tau ngā lulu e whaatasi ai. Ma nisi o whaala putonga. Ai maise, o fisoa soani e tu ina atu i vaenga, o lo omo o mia mo le atunu o lau tele. O le asoana nafi, o le a fe whaasoa ai, i le tūlanga. O lo o iai ati na e Samoa, ma ona ta mau a inga, ai maise o afianga. Ua iai ono suinga o ngao ngole tau. O lo o afia i pea Samoa. O nei polo kalame uma. A whaafine i tausanga taitasi. E la tō tō fo ina atu waisi seleni. E fisoso ani inisio whaala tonga tūma oti ale malo. Ai maise. O no fuanga o tangata mātutua i mapu i whangalele i vailele. Whaapea le tō umanga mo e puapua ngā tia. O le vai tau pisi le nei le matanga luenga o leo leo. O lo o whaamoe moe whaatino tūlanga māsani e si itia numero. O roadblocks. Si tianga o tangata tiute ia pia, ai maise o tourist sites. Ona o lea ua toe te tala tātou borders. Ua whaamoe moe ai. O lea so lulu, luas fuletasi. E whai ai le whai ngā lotu māsani ale matanga luenga. E whai ai fooi, a war se recognize ai ngā luenga o le nei tausanga. Ma amata ai loa tiute, o aso fia fia. Mo le sila fia, o le tausanga le nei sa tele le pisi o le matanga luenga. E le ngata i le whaamalusia o saa. O le whaamai sa whea ngai ma le atunuu. Ai o le ta alonga fo i ale toa Samoa. Sa mai tau ina ai le tiute a leo leo.
mo le tau singa o le file mu, ai mai se le malu pui pui o tangata sa fa ali lo la tau lango le tātou au o le toa Samoa. Ua tā pena le matanga luenga o leo, mo wana tiu te maasani o le nei tau sanga. Ia whai ua tfo ia tātou pu le tino le nei aso. Inisi o to tonga o sau noanga mai le afionga le tai o le tu o loa ngai le malo. Le sunga ia tu la epa takta sa ile le malie le ngoi. O le malolo, o le tātou waena whai whainga palota tanuai. O se lau e toi mati ato ai tātou whainga whawai. Ai mai se tātou tula whon whawai. O loo ta ui a toa ai a wihi. O le toi whatungaina, o le whatungaina o ngā oio inga ese. I longa, male tā ua whapati. E aon whatino. Mo le whatonguku, whamoe ngā lele. Nā fuai le whatu. Lele i vae ngā whai tamā. Ta oto mai te sa. Mai au ngā tele me tupu. E o ai mawhawhonga mo swinga. E te tau pan whai. Ile whatu atule mai o le itapipi. Ile tausanga e awhi se lau whituima. No fasu tolo e tausanga taluai. Sa pawhetere ai o na tato tulai mai. I le fina ngano Samoa. E whafoe le sao Samoa. E le tausanga e ahi usara o le hua. O le taua. O le taua o tausanga nei. O na whai tātou whatinoina ia fōfua wai whasu tōru tausanga. A whai o e ono suru tasi tausanga le teimi le nei. Wano inga sa suru wano tausanga le rate. Lai tā ona. Wano inga. Re tō tene a lato. E le vā. O le wase fura nai. Le ono suru tasi le teimi nei. O le ono suru mua. O le tō tene a lato. E matuane e mana malama. I ngā ruenga sa whatino. E tā ua i tene. E toi fōi ma toi fōi tua. O le HRPP. E na ia toi whamatala mea sa whai. Mō tūpulanga o le temine. I le ia lato toi maratua. Mea sa whai. E le tau whai ngā paro. I le tūlai mai i la whiri se lau maru lua mo le uteng. Ua matua ma sofa le wha. Ma tau le mongo ai se lau. E toi whatūlanga ai i tatu HRPP. Iona vai ma SS. Ai se a. Wāra o matuteng. I le whawhenga i ai ma le tele whawhitau na maua mai e tau. Anano maunitau o le te maainga. Nā teimi na o e tosfuru lima a sene maun tupu le si tia tau se wha. E awai o na furi lore le whainga maro. Whataoto swinga te tele na ngafa mai tātou. E si ia i runga le soifua tātou tangata ua matua marapanga. Sa tātou i lisi o malo pito mati tifa laloranga. Tātou ia. E na se lau Tala aplika tausanga le se leni whaina mau e rato ima. Ni le kapi wa aia. Na Filika Malarano otu. Lewa sosole ese mo la totu. Ayo esa ili
la va fia ai ola i salau Tala e mo e kausanga na mele na le na mo mai e tapu whainga maa whatatia le atunu nei i le lisi o atunu o larolangi o atunu me whai tu sao piko maki ki waelo lana lea na nang wai loa le te ingal malo ena ia osi tawama maya mai loa fomea ai ole tango bella will neglect the to reorganization lela o fatino ele fontana ne e tu te o tato fa bai sa maulano tu moa al tato malo maulano te ngatupe mo fato ina yalana sa ngau i ai fata faloa na forma na mafuai on au mai of this ni na yo loa o mo me o pona i o mo tau sam yel ta to tu mal fa mata u a company swal a umalas ele moa se le tong ele o la pe fo ma swal ai bon sala me ia la fa fe lai mai cha bibi le va lu ma fa po mai ai on fatino the sacrifice dos ta banga le wole manfi le toya ka iko ia pe mati ato ia le tato vai na fa fai ilona fatula mana reorganize ato ia vai na fa fai mas tawa to te ko ku ini soat ina ilona na fuai ona fa vale tato te mo fa ta ato ale o awal tamilo o bolu mo sabai leo se me vengo fiel na mia fa ka akoa awal te tele public roads sabai ma po o fa so ato ole eletise bolu mo sabai o te mantual ma to fonta ila fe se lo por viva siri para bia de puleo ora i pesi ola me mo to ya fatino fu fo ala malo fa mai ele se masini ele se tupe e a mai se masini ta e po sa no to fila wala ma fsiga ya oi ola me mo to ya pa me le ka mai ya e ka wala ko so masini la le ke ka le e dia pu la na mata yo ko la bele ai fa ma le malo so fa manpower fa ma maso ta bele e ko ina ya watu le tise tu ton ia o le nasio to tonga inisio tu langa o meo te tupu isio tatou atu no i Samoa nei molo si la fia mai le tou au na ia Vincent Ulungia mai le Loabay Samoa fa afetai tele le mafuta mai so fa soifua